A? Gɔaa mɛ jiɛn ɔ. Na dhɛ ruac bä la̱r ji̱. Ciɛ nɛy ti ni rial i̱ ciɛ diɛŋ. Kɛnɛ nyaak mi lar ɛ wänä. Wen ɛ bä thi̱n ŋot ɛ nhiam kärɛ thuɔ̱k. Ŋän mi wa payam mi lath wanɛ bia ŋa̱c bum nä bi wä nhiam. Yali ŋämɛ. A? Ciɛ bɔŋ ruac lat ɛmɛ. Payam mi wa ɛ lath wanɛ bia ŋa̱c bum ni kun bi wä nhiam. Ni ɛ täämɛ li̱emɛ. Liɛmɛ kɛ. Bɛl lä gɔaa. Ɛn kulɛ wen ɛn bi wä nhiam ɔ. Ɛn täämɛ mɛ ruac nɔmɔ. Ma ca ɛn ruac ɛ. Ɛn walɛ kɛ nɛy ti ni te nyuur ni ɛ wen ɛ ti. Cikɛ wä puur ni kä jɔa nyaam. Kɛnɛ jɛn, kɛnɛ bibi. Kɛ bo̱r nyaam. Kɛ bo̱r gɔl. Ɛ bɛl kɛ ni ɛ wen kuäär. Kɔn ɛ wen mi kual ŋa̱c ni wä bi̱el inan ni ciaŋ. La wä bi̱el ɛ biɛy biɛy. Ɛ bi̱el kum. Ɛ bi̱el kum. Ɛ wen. Ɛ timɛ ala. Cum kɔ. Cikɔ cum. Cikɔ cum. Jiön ŋä di la. Jiön ŋä bi̱el mɔ moc ɛ dee. Kɛ yɛ jɛ lat bi̱el kum. Kɛ rɛt ɛ dee. Kä ŋä na yɛ ji̱n capdä dee pär ɛ wen där pan thɔŋɔ. Kä cä nɛy ti̱ni jiö wiak ɛ ta̱a̱ capdä wanɛ mi. Bɛ la̱r ŋän bɛ la̱r. Ci jɛn. Kä ŋän bä. Ŋän a ruac kɛ ji̱ raan kun tɔnä tɔŋ ya ko̱r bi nyɔk kɛ jɛ lam. Ɛ bibi tɛ nɛy raa thi̱n. Gɔaa mä tɛ nɛy raa thi̱n wec te wani wec ŋa. Wec ar kurä. Ar kurä a ruac pan. Kɛ yom thibit, yom thibit ɛ nɛy. Ɛ muɔl Paderun. Tɛ jalam ni ba gar ni da̱ŋ 11 bi ben pemi. Bi ruac ji̱ wec gar kur kɛn ɛ te wana. Ɛ? Kɛ ɣöö naath bi cieŋ di. Ruac mɔ ŋäl lät dɛ. Ba tuɔk ɛ kɛ yom thibit bikɛ ben. Kä kɛn ɛn pua̱ny kɛn jala bi ben ɛ mi lät kɛn ben. Mɛ wee wä ben bi ben ŋä wana ba wän wilaya. Ci wee kɔn bä bakɛ la ji̱ biɛy biɛy. Banɛ rɔ kuɛn cɛ bi yɛ ta̱a̱ ciaŋ. Jɛn thi̱n kä lät dɛ ruac ɔ. Ŋän yɛn cä nɛy ti jiön ɛn ma kuɛɛr ɛ juɔc ni ɛ kärɛ ɛn mɔ. Kä ben, kä ben kɛn kä yɛ. Wuni gan a yiër ɛ kɛ riem mɛ. Wuni dee lɛ päl lɛ nyi, dee lɛ päl lɛ nyi. Gɔaa. Ɣän bi ruac mɔ. Ɣän mi go̱o̱rä jɛ kɔn. Thil kɔn mi cilɛ. Ti larkɛ rɛy mal. Dhɔr jɛ tɛ mal. Mi wä dhɔr tɛ mal. A yiëë mi go̱o̱rnɛ banɛ jɛ. Ca ciek te naŋ nɛ wanɛ ba wä dap nä Mayɔm. Ci raan dee te wanɛ ba pik ɛ wianä Mayɔm. Kä ci gar dee te wanɛ dee pieth mäni kamthar thɛn cop kä ci duel gɔr cɛ nɛn thilɛ. Cä gɔaa ruac ɔ. Ci jɛn. Ɣän kɔn banɛ lät. Kä ɣän ɛ cän bä lät go̱o̱r ɣöö ɣän ya cuɔ̱ŋ kɛl ɛŋä kɛ kui̱ ɣöö thiäŋ ruacnɛ kɛ kɔn diaal. Ci jɛn. Mi wanɛ ruac kɛ kɔn diaal. Ɣän mi ba mi la go̱o̱r ɣöö ŋän. Bä duɔ̱ɔ̱r la̱r, ɛ run kɛnɛ muɔlä wa wä jiɛɛn. Ba la̱r ma, ɛ la̱r mut yɛn gɔaa. Cɛ go̱o̱r ɛ bä lɔɔr ŋän. Ɛnɛ. Kä ɣän, cä bä go̱o̱r nɛnɛ, ɛn ɛ guiy ŋän ba cuɔyɛ, ŋän mëë dan latdä mëë go̱o̱rä mëë thuɔ̱k kɛ jal kɛ li̱w kulu. Ɛn ma di̱t tɛmpi̱thɛ kɛn diaal manɛ Nathɛr. Dee kɛ cɔl dee wänä Mayɔm. Kä 11 payamat kulu. Ganun nan den yiɛn kɛ bul dee kɛ wä lath piny. Kɛ wä dhɔr. Cɛ da̱a̱k tämɛ. Ci jɛn. Mɛ näk na rɔ tha̱a̱ŋkiɛn. Päl ŋuɔ̱nä. Ɛnɔ. Kɔn nanɛ ti yal mot pan gak. Nyal. Mɛ a ruer ɣöö ruɔcɛ läŋ kɛ läŋ ŋa̱cnɛ jɛ. Nyal mɛ a kap ɣöö kɛ ɣɔ̱ di̱t te naŋ thi̱n ŋa̱cnɛ jɛ. Kä nyal mɛ a kap ɣöö ram nan wɔɔk wiaa ɛ kumɛ kiɛ ŋa ŋa̱cnɛ jɛ. Kä tɔ̱ ya päl. Raan mɛ a nä ɣöö cuɔl ɛ di ŋa̱cnɛ jɛ. Tɔ̱nä ɣän bakɛ nyuur thi̱n. Kɔn kua̱r da̱ŋ 11. Kɛ Nidhar wä mäni ma dee tɔ̱mpi̱thä. Ganundiɛn bakɔ kam raar. Bi na cieŋ lɔr. Fa ɣän ɛ pup. Ŋa̱c yɛ. Fa ɣän mëë la cɔal ɛ pup mëë pup. Tɛ ma len a kuɛn mëë la kuɛc ɣöö la wa dhɔrɛ. Ca kuɛn ɛ wun yal ɛ cäŋ kɛɛl pay wac bua. La wa cieniɛn. Ɛnɛ tɛ nɛy rɛ ŋa̱c thi̱n bä. Kä gat puɔ̱p wanɛ. Yɛ ta̱a̱ te na nhiɛl nya wa ta̱a̱ te ŋa mi ta̱a̱ wä kɛ Jubɛ ŋa̱c rɔ jal wä kɛɛl. Gɔaa yɛn mi bä la̱r yɛ. Daiman, daiman ley nan yal muɔthɔn mi te ni dhɔrɛ yɛm ti a ciënɛ kun ti. Ram musul ŋi̱cɛ ram mi ben nhiamdɛ walɛ yɛm ta̱a̱ lätdɛ ɛn jɛ ram a nöŋ kum. Ram mi te ni jɔ̱ɔ̱r mi te ni.